Maring na aga mga kanatong natics. Ngunyan gigibunta, tutokdan ko mo kung paano mag-ubak ning apodig din tayo grapefruit eh. Sa tuya ay go kitang inapod na pomelo, tapos ano pa yan, go kitang inapod na lukban. Pero di ko alam kung anong apod kayo nisa sa tuya. Pero syempre sa pamilya man lang ni kang mga kang mga citrus family. So ngunyan, itutokdo ko sa Indo kung paano or katudo man sa tigtrabahuhan ko, kung paano inuubakan ng mga araw kayo ni para at least makakaan ning dire-diretso, ning mas masarap. Ano ba kung may oras ka man, gibuon mo ng araw ko yan. So ngunyan, ang gigibuon ta is kay puhantang magkaigwa ning kutsilyo na matarong, tinais ko na ni digdig. Daison ta pa, kaning maging matarong. And then, sa kakape, inuman mo ng mata. So, kayo pwedeng doon hanapon ng mata. So, pagkanipo ko, nahiling ko rin ako. Yan, dapat din ang circle na nahihiling nito. Diba? And then, pwede man doon patuloy yan dito sa likod. Pantay. Yan, pangalawa. Okay, tapos, ubahan. So, ang technique dyan, dapat, ikaw ka mo matarom na kutsilyo. Ano kayo ni, kauragan lang nag-ibon eh. Pero, kung ka mo nag-aadal ng culinary, ang apodigdi segmentation. Hinahali ko lang si puti para magmukha. So orok sa kaning mag-ubak. Diba? Magayon. Pero ngunyan, nagkikibuntahan yung tasipal. Yan. Nahilingin daw kung gaano kabilis. So, orok na yan. Oh. Yan. So, ini, di ba may tada-tada pa. So, pwede nito ning rumuson. Tapos, makukuha nito ang sabaw, ang pulp niya. Di ba? So, okay niyo. So, malinig ang kamot na. Baka sabihin nito, mga mekos-mekos siya. So, mahilig nito, arog siya kinandating niya. Yan, di ba? Sana may natutunan ka mo sa ngunyan na vlog. And then sana magamit nito ang inadala na ini sa tama. Diba? Masaramon. Diba madali magkakana? That's it. Mamingson, may sabaw. And then habang nag-restoryahan, igawa mo pwedeng pagsinga-singaon, pagkakan-kahanon, pwede nitong i-share, or pwede nitong ibenta. Kung halimbawa gusto nitong magkaigo ng negosyo, kadakal ka mo ng araw kayo ni, pwede di value adding. Or pwede nitong gibuon na preserves, gibuon nitong hamisan nito, para gibuon nito ng palaman, or juice, or whatsoever. Kadakal na paagi, tanganin kita magkaigo ng mapagkukuha na ng kwarta. Diskarte lang. Diba? Sana nakatabang ini. Taris na. So, iyon na nga itong mga kanatong natics. So, si ginibot si ubak na tighali ta, pinakalaga-kagaan ta siya. Yan, uyan na po siya. And then, tiglagan ta po siya ng organic cinnamon. Kung halimbawa, ikaw mo ng cinnamon bark, ito bagang cinnamon na itong stick, pwede nitong gamitin yan. Or kung halimbawa mayo, pwede nitong gamitin ang cinnamon powder. Ginagamit ko ini kasi sarong paagi ini taning mapahamotan sa indong harong. Or halimbawa ang harong indo, parong ng sira, or may dahin data ng parong. So pwede nito ng gibuhon, pakalaga-kagaan nindo ang balat, si tighalian ta. And then ikaw nakamuning organic and natural na pampahamot sa loob o refreshener sa loogan sa indo pa.